nzuonx daaih hoic ninh, zoux doqc ninh, aapv ninh ndaam ziepc nzaangc jaax. Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax mv zeiz yangh jauv ndau yuonh nyei dorngx dauh yuonh baengh nyei mingh, maiv zeiz. Ninh ndaam ziepc nzaangc jaax oix zuqc faaux mbong, faaux mbong hlang gau, heuc Go^laa^go^taa Mbong. Ninh oix zuqc ndaam ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux wuov jiex hlang haic nyei Go^laa^go^taa Mbong, zorqv ziepc nzaangc jaax cepv njiec ga'ndiev wuov norm kuotv ninh mbuo wetv daaih wuov, zorqv ninh mingh ding jienv. Hnangv naaic, Yesu ganh ndaam ziepc nzaangc jaax maiv hungh heic. Liuz aqv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo funx gorngv mbuo gan ninh nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv naaic, meih caux yie oix zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax liuz gan Yesu mingh. Mbuo mangc deix Ging-Sou, yiem Matv^taai Ging-Sou 16 zaang 24 mingh lorz 27 yiemc. Yie buatc mbuo ziex dauh nanv jienv zeiv, nanv jienv batv. Yie korv-fiqv haic meih mbuo, feix duqv meih mbuo benx yie nyei horqc saeng, haih caux yie hoqc ziex hnyangx nyei, buatc meih mbuo gengh maaih hnyouv oix hoqc, nanv jienv zeiv, nanv jienv batv, fiev jienv nzaangc mingh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, Tin-Hungh oix bun cong-mengh. Meih mbuo nyei cong-mengh zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh oix jaa camv-camv nyei bun meih mbuo, weic meih mbuo ngorc. Hnangv naaic, haaix dauh ngorc lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh maiv pienx, Tin-Hungh maiv bungx ndortv yietc dauh dongh ngorc lorz ninh nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh mienh gox mienh, 60 hnyangx, 70 hnyangx, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc maiv bieqc horqc dorngh doqc jiex sou, maiv duqv nanv batv, maiv duqv ndo wuov fiev nzaangc, liemh ganh nyei mbuox zungv maiv haih fiev. Mienh oix zuqc fiev daaih liuz, mbuo mangc jienv mbuox, mbuo mangc jienv wuov nyungc zeiv, longc qaqv nyei hoqc fiev lauh nyei fiev, ziex kuaaiv ziex kuaaiv zeiv fiev, fiev gau lauh daaih jangx duqv, ziouc daaih haih fiev ganh nyei mbuox hnangv. Mv baac ninh mbuo ngorc lorz Tin-Hungh, ninh mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie faix nyei ziangh hoc, yie yiem mbong yiem lomc, zoux nyanc zoux hopv, yiem wuov jiex gemh zuang hnangv, maiv duqv njiec mungv, maiv duqv bieqc horqc dorngh, maiv duqv kauv hoqc. Mv baac tov Tin-Hungh bun yie nyei m'zing haih doqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh bun yie nyei m'zing haih zieqv duqv nzung sou nyei waac liuz, bun yie haih baaux nzung ceng meih. Ninh mbuo za'gengh hnangv nor tov. Tin-Hungh za'gengh bun ninh mbuo. Maaih ziex dauh mienh gox mienh maiv bieqc horqc nanv jiex sou batv, haih doqc Ging-Sou, haih mangc jienv nzung sou baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh mbenc bun cong-mengh dongh wuov mbuo ngorc lorz ninh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo daaih nqaang daaih mangc, dongh wuov meih mbuo duqv mbenc daaih wuov deix. Yo, naaic nyei sin fin-saeng gorngv mv zuqc yie mbuo, yie mbuo haiz nyaiv haic loh. Mv dungx nyaiv. Yie mbenc daaih nyei, meih mbuo haih duqv mangc, haih duqv muangx. Nqa'haav hingv kaeqv mbuo fin-saeng haih maaih buonc haih duqv an njiec dienx taaih bun mbuo haih duqv hoqc jienv mingh. Liuz yie zunh doz nyei waac, haaix dauh oix longc ih muonz dorh meih mbuo nyei korm daaih fai yie zorqv yie zunh doz nyei waac bun Yunh Luangh fin-saeng liuz, mbuo haaix dauh oix longc dorh jiez gorn im mingh tengx ninh yienc, ninh bun mbuo yienc bieqc meih mbuo nyei. Yie a'hneiv taan bun meih mbuo. Tin-Hungh nyei maaih ziex nyungc mbuo duqv daaih naaic mbuo oix gem jienv mbuo ganh longc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc nyungc mbuo mv maaih leiz gem mbuo ganh longc. Cong-mengh yiem Ging-Sou daaih mbuo duqv zipv mbu'ziex mbuo oix zuqc gan jienv lorz qangx bun cuotv bun cuotv, mv dungx siou, maiv leiz siou. Hnangv naaiv mbuo mangc Matv^taai Sou 16 zaang 24 mingh taux 27 yiemc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc, liuz wuov mbuo buatc nzaangc jieqv nyei wuov, haaix dauh oix gan yie mingh, meih caux yie mbuo oix gan Yesu mingh. Weic haaix diuc? Weic duqv njoux en, weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic maaih buonc meih caux yie, dongh wuov mbuo siang-sienx wuov deix wuov maaih camv nyungc siang haic, yie gorngv mbuox mbuo, tin-dorngh naaic dongh wuov mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem tin-dorngh naaic ih zanc naaiv mbuo caaiv ndau, maaih deix mbuo caaiv xi mangh. Yiem tin-dorngh mbuo yangh nyei jauv naaic longc jiem dimc nzoih nzengc, maiv nyaanh naaic zungv maiv lamh longc, nyaanh naaic zungv maiv gorngv taux yiem tin-dorngh. Tin-dorngh naaic longc jiem haaix ndau yaac buangv nzengc. Meih oix buatc ndunh la'fapv yaac maiv maaih yietc nyungc la'fapv, maiv maaih yietc aax la'hlopv nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Liuz aeqv, dongh wuov singx dinc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziex norm dorngx naaic, ninh mbuo longc la'bieiv-jaaix dongh wuov jaaix haic, njiemv njiemv nzueic haic nyei baamh gen dongh mbuo maiv maaih fangx zeiv, maiv maaih dorngx gorngv taux tin-dorngh nyei njang-laangc, maiv maaih waac, maiv maaih fangx, maiv maaih haaix nyungc haih biux mengh tin-dorngh nyei njang-laangc. Ih zanc mbuo caaiv ndau, ih hnoi maaih buonc meih caux yie mbuo duqv caaiv mbuo mingh nyei dorngx naaic benx jiem nzengc. Yaac mv zeiz baamh gen nyei jiem. Baamh gen nyei jiem naaic ninh maiv cing-nzengc. Baamh gen nyei jiem naaic, weic zuqc yiem ga'ndiev ndau zorpc jienv nyei maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei cuotv daaih. Maaih nie, maaih la'fapv, maaih sai-ziou, maaih camv nyungc nyei zorpc jienv. Baamh gen nyei jaaix haic nyei jiem beiv maiv duqv tin-dorngh nyei yietc jaaix nyei jiem. Hnangv naaic, meih caux yie maaih buonc mbuo haih duqv mingh buatc, maaih buonc mbuo haih duqv mingh nzipc. Yiem naaiv mbuo cingx daaih buatc Ging-Sou mbuox mbuo, haaix dauh oix gan yie mingh. Yesu gorngv hnangv nor, haaix dauh. Mbuo mangc Yesu, dongh mbuo doqc Ging-Sou wuov deix, yie mbuox mbuo, Ging-Sou naaic maaih waac camv haic, maaih eix leiz camv haic. Yietc yiemc Ging-Sou naaic, mbuo gorngv muonc caeqv muonc daaih maaih camv gauh ninh nyei eix leiz. Haaix dauh. Bun cing gorngv Yesu maiv aapv meih mingh tin-dorngh. Yesu maiv aapv meih, Yesu maiv aapv yie. Haaix dauh sueih meih ginv, meih oix mingh fai? Meih oix mingh, ginv yangh hepc nyei gaengh gan jienv Yesu mingh. Gorngv meih maiv oix mingh, Yesu maiv aapv meih. Yesu baengh fim haic, ninh bun mbuo ginv, bun qangx mbuo ganh dingc hnyouv. Ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Sie jienv ninh ganh. Liuz aeqv, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Daan nyei 41 yiemc naaiv hnangv. Kungx dongh naaiv 41 yiemc naaiv hnangv, mbuo mangc buatc maaih buo norm longc jienv haic nyei, yietc nyeic longc jienv haic nyei waac-nyouz. Dongh mbuo lunx wuov baan nor, yie gorngv nyei maaih camv nyei nziex mbuo mv nangc dingc hnyouv, mv benx hnyouv. Ih hnoi se benx haaz lingh wuonh nyei nyim njiemc mbuo hnyouv nyei hnoi bun taux ziex dauh mienh. 25, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh jienv. Ziouc duqv maengc ziangh aqv. 26 yiemc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv nyei ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie yiem yie nyei Die nyei njang-laangc gu'nyuoz yaac caux jienv yie nyei fin-mienh daaih. Daaih wuov zanc yie ziux gorqv-mienh zoux nyei sic bun zingh nyeic ninh mbuo. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo baamh mienh benx zuiz nyei buonv, zuangv jienv zuiz nyei gong zoux. Yie mbuo maaih zuiz nyei nziaaux buangv nzengc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh hngongx haic hnangv dungz nor. Haaix norm dorngx la'hlopv, haaix norm dorngx maaih njaangh, yie mbuo kungx oix mingh lorz njaangh guoqv hnangv. Ziouv Tin-Hungh buatc yie mbuo ei yie mbuo nyei hnyouv zoux, ei yie mbuo yangh nyei jauv, ei yie mbuo nyei douh zong, zoux bun yie mbuo baamh mienh zutc nzengc aqv, mv duqv njoux aqv. Meih ganh korv-lienh yie mbuo, biux mengh meih nyei zien leiz bun taux yie mbuo nyei ong-taaix-nyaiv. Ninh mbuo yaac mv fingv, ninh mbuo yaac mv mengh baeqc. Ziouv Tin-Hungh, meih ganh oix zuqc njiec baamh gen daaih, cuotv seix benx baamh mienh, caux yie mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev 33 hnyangx, zoux kuv nyungc zeiv bun yie mbuo buatc. Mv baac yie mbuo mv zieqv meih. Daaux nzuonx daaih, dongh cing-nzengc maiv yaac aax zuiz wuov dauh, yie mbuo mborqv ninh benx yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie mbuo funx ninh benx yietc dauh zuiz-mienh. Meih oix zuqc zorqv yie mbuo nyei zuiz an jienv meih ganh nyiex jienv, ndaam jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax taux setv mueiz nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo yiem naaiv nyei mienh maaih ziex yiemc mienh, Ziouv aac. Maaih deix yie gorngv waac ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Maaih deix yie longc nyei nyungc zeiv ninh mbuo yaac aqc duqv gan, aqc duqv zimh. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv aac, naaiv deix benx Ziouv nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh maaiz duqv jaaix haic nyei naamh nyouz zueiz jienv yiem norm ndopv-liuh gu'nyuoz. Tov Singx Lingh ganh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh ganh nqamv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hnyouv nyie daaih, bun m'njormh jaax nyei jauv maiv haih hingh yie mbuo, bun yie mbuo nzang nyei haih zimh jienv Ziouv nyei waac mingh, bun Tin-Hungh haih duqv goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ganh longc yie benx meih nyei bou, benx meih nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, yiem naaiv maaih ndau wuov camv nyungc eix leiz haic. Aeqv, tov zuiz aqv. Yietc, i, buo, biei yiemc. Mv deix biei yiemc Ging-Sou naaiv, yietc yiemc Ging-Sou zungv oix zuqc maaih ziex norm doz cingx daaih zunh duqv nzoih. Naaiv maaih biei yiemc Ging-Sou, se gorngv oix gorngv duqv muonc nor, dongh mv deix biei yiemc Ging-Sou hnangv zungv maaih ziex norm doz oix zuqc zunh yiem mv deix jauv, weic zuqc ninh maaih camv nyungc eix leiz haic bun mbuo, njaaux mbuo. Mv baac yie mv haih gorngv muonc, yie dorh mbuo daaih cou-cou nyei mangc. Mangc taux buo nyungc longc jienv haic nyei gong-bou meih caux yie oix zuqc zoux, weic zuqc mbuo benx Giduc mienh. Yie a'hneiv haic duqv zipv haiz gorngv maaih deix kov hoqc siang-sienx. Meih mbuo kov hoqc siang-sienx daaih, meih mbuo maaih siec laanh mienh yiem meih mbuo biauv zong fai mbuo kov hoqc sienx daaih, ih hnoi benx daauh nzunc meih mbuo bieqc wuic, meih mbuo haiz nyei waac siang gau bun meih mbuo. Meih mbuo haiz ndau wuov maaih camv nyungc siang haic bun mbuo. Laengz zingh haic Tin-Hungh daaih taux naaiv mv norm laangz duqv haiz fienx gorngv maaih mienh siang-sienx. Naaic benx da'yietv nyungc longx haic nyei kuv fienx bun yie mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv haaix nyungc gauh a'hneiv jiex maaih mbuo nyei muoz-doic duqv njoux cuotv daaih caux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh benx yietc norm hmuangv doic naaiv, maiv haaix nyungc kuv fienx gauh orn-lorqc jienv naaic. Hnangv naaic dongh ih hnoi benx siang nyei, mbuo kov hoqc sienx Ziouv liuz daaih bieqc wuic wuov deix, mv dungx ndortv hnyouv oc. Waac ndo waac hniev, yie gorngv waac siepv nyei, mv baac nqa'haav hingv manc-manc aengx corng, manc-manc aengx hnamv mingh. A'hneiv zipv meih mbuo bieqc benx Yesu nyei hmuangv doic. Yiem lungh ndiev hmuangv doic hlo jiex se benx mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, da'faanh sienx Yesu nyei mienh benx Giduc mienh, mbuo ziang naaic benx yietc norm hmuangv doic. Yietc nyungc a'hneiv meih mbuo. Mv nzunc dorh daaih mangc. Camv haic yie maiv haih gorngv nzengc, yie kungx dorh mbuo mangc yietc yiemc. Gorngv taux dongh wuov mbuo zuqc zoux nyei. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh. Haaix dauh oix gan yie mingh. Bun cing meih caux yie, caux yie, caux yie. Haaix dauh oix gan mbuo Yesu mingh, oix zuqc zoux buo nyungc. Ging-Sou gorngv, oix zuqc siev jienv ganh. Da'yietv nyungc, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo zinh ndo wuov nyei, oix hiuv Ging-Sou ndo nyei mienh oix zuqc hnangv nor caeqv Ging-Sou. Ging-Sou naaic ninh maaih ziex norm eix leiz, ziex norm nyungc zeiv yiem yietc yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv yietc kang se siev jienv ninh ganh benx yietc norm hoc-dauh dorn. Jiex mingh ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax, naaiv benx da'nyeic norm hoc-dauh dorn. Da'faam, hnangv naaiv zoux, mv zeiz ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, ndo wuov nyei njoux ndiev mungv jiex naaiv nziaauc ziux wuov nziaauc mingh saau laangh horngc, maiv zeiz. Gan yie mingh. Yietc yiemc Ging-Sou maaih buo norm hoc-dauh dorn yiem naaiv. Naaiv maaih buo nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc zoux. Da'yietv, siev duqv ganh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maiv laengz siev ganh. Yie sienx Tin-Hungh daaih duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie, duqv Tin-Hungh tengx yie biaux ndutv mienv, duqv ndo wuov maiv baengc hoic yie liuz, gaux loh, laengz zingh Tin-Hungh. Maaih mienh oix duqv mbuo naaic hnangv. maiv laengz siev ganh aqv, maiv laengz zoux haaix nyungc gauh camv mingh aqv. Siev ganh naaic maaih eix leiz gorngv meih oix zuqc siev duqv meih nyei qaqv. Siev duqv meih nyei qaqv weic meih nyei hmuangv doic, siev duqv meih nyei qaqv weic jiu-baang, siev duqv meih nyei qaqv weic kuv fienx nyei gong, siev duqv meih nyei qaqv yiem ziex norm lingh wuonh nyei dorngx, lingh wuonh nyei gong. Aengx siev ganh yiem ziangh hoc. Yiem ziangh hoc, haaix zanc jiu-baang maaih gong, haaix zanc ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh qiemx zuqc mbuo, mbuo ziouc haih siev duqv mbuo nyei ziangh hoc tengx jienv ndau wuov liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Maaih mienh oix sienx Tin-Hungh, jauv ndongc haaix go ndongc haaix mbiaangc, mbuo yaac siev duqv ganh mingh. Wuom baamh ndorngh ndongc haaix ndorngh yaac mingh. Weic haaix diuc? Mingh bungx nqoi naaiv buonc mienh, naaiv laanh mienh nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo duqv njoux, siev duqv ganh. Yaac aengx maaih eix leiz taux siev duqv ganh yiem zinh nyaanh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv gau, mv baac ninh mbuo siev mv duqv bun nzuonx. Bun qaqv duqv nyei, qiemx zuqc longc qaqv, yie bun qaqv bun ziangh hoc duqv nyei, mv baac yie mv haih bun yie nyei nyaanh Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi yie mingh zornc duqv kouv gau, yie mingh maaic qaqv daaih nyei nyaanh, yie maiv haih fongc horc bun Tin-Hungh. Qaqv bun duqv nyei, gih nyungc duqv nyei, za'eix duqv nyei, mv baac zinh nyaanh, fin-saeng maiv dungx zunh doz taux yie nyei zinh nyaanh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv fin-saeng zunh doz taux fongc horc nyei jauv, ninh mbuo gorngv, Fin-saeng aah, meih naaic hmien doix hmien caux yie gorngv waac, mv baac meih nyei buoz naaic sung yiem nqa'haav go gau daaih lom yie nyei nyaanh mbuoqc aqv. Maaih mienh maiv oix fin-saeng zunh doz taux fongc horc nyei jauv. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, yie mbuox mbuo, meih hnamv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun meih naaic, meih duqv daaih naaic meih haiz, laengz zingh haic Tin-Hungh, Tin-Hungh bun yie 10 gouv, yie duqv liuz 6 gouv, yie bun Tin-Hungh yietc gouv hnangv naaic, yie a'hneiv nyei fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Meih a'hneiv nyei fungx bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv nyei njiec jienv zipv meih nyei zinh. Ih hnoi zuqc fongc horc loh. Ih taux leiz-baaix dorngh zuqc fongc horc loh. Saang saang haaix kuaaiv yaac hlo nyei, haaix kuaaiv zinh yaac hlo nyei, siev mv duqv fongc horc. Maiv dungx fongc horc. Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv meih deix nyaanh. Meih zorqv nzengc yietc zungv dapv jienv gu'nyuoz mv baac Tin-Hungh mv zipv meih. Weic haaix diuc? Meih maiv longc, meih maiv buang hnyouv buang eix nyei fongc horc. Maiv buang hnyouv buang eix nyei fongc horc, Tin-Hungh mv zipv lorqc. Bieqc daaih yiem leiz-baaix dorngh zoux jiu-baang nyei gong ziex nyungc nyei, mv baac yiem gu'nguaaic tin-dorngh meih piatv meih nyei buonc mi'aqv. Meih maiv buang hnyouv buang eix nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Yie zunh doz maaih waac hniev nyei baqv mienh. Mbenc jienv yie naaiv mingh maaih camv norm dorngx nyei, gorngv mbuo nyei ndopv qaqv gengh baqv mbuo oc. Mv baac bun cing gorngv yie oix fingv meih mbuo, hnamv meih mbuo. Mbuo mingh lorz ndie-sai, mienh muoz, meih mbuo mingh lorz ndie-sai. Se gorngv ndie-sai bun nyei ndie naaic, dongh wuov ndie zaamv nyei, mv maaih mueiz, meih nyanc liuz naaic mv tengx meih lorqc. Baeqc baeqc nyanc, nyanc ziangh nyau nyei, yaac mv tengx meih. Mv baac henv nyei ndie, dorc duqv baengc nyei ndie naaic, gengh meih nyanc duqv dien hnangv, mv baac tengx meih mbungv mbungv longh longh nyei. Hnangv nor, maaih nzunc baav meih mbuo haiz yie gorngv waac hniev nyei, mv zeiz yie kungx oix mingh jiex jauv saau laangz hemx mienh. Hemx mienh naaic kouv haic aqv, mbuo hiuv nyei. Huv, maiv dungx hemx mienh. Maiv dungx la'ngomv, maiv dungx nzaeng jaax. Nzaeng jaax naaic qiemx qaqv. Hemx mienh naaic qiemx qaqv. Ndortv wuom nzueih camv gau. Meih hemx mienh naaic, meih nyei wuom nzueih naaic faatv faatv nyei cuotv camv haic aqv. Meih nyei gu'nyuoz piom yaac zoux gong camv gau. Piom oix zuqc cui qiex cui qiex, mbu'ziex oix zuqc gaanv jienv tauv biomv qiex, biomv nziaaux, biomv nziaamv, fungx mingh fungx daaih. Nzaeng jaax mbuo zoux ndau wuov hemx mienh naaic, ndortv qaqv camv haic. Mv duqv zoux naaic, mv duqv guangc qaqv, mv duqv guangc ziangh hoc. Da'nyeic, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Yie sienx Yesu daaih duqv longx niaa. Aengx gorngv heuc yie ndaam ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax naaic hniev hniev, yie fungc guai laengz ndaam. Maiv hungh hec aqv. Yie mv ndaam jiex lorqc, mv baac yie hnamv daaih, huv, dongh wuov haih siangx haih caengx duqv yie faaux gu'nguaaic mingh mv nauv nyei ndiangx naaic, heuc yie ndaam naaic gengh hniev nyei. Da'faam, gan jienv Yesu mingh. Gan jienv Yesu mingh. Mv zeiz gan mienh, mv zeiz gan Janx, mv zeiz gan haaix dauh, mv baac gan Yesu mingh. Weic haaix diuc oix zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax? Hniev gau, aqc gau, zoux haaix nyungc weic haaix diuc mbuo zuqc ndaam? Yie mbuox mbuo, weic mbuo zipv siang-ngaengc waac. Siang-ngaengc waac yiem Siang-Ging Sou njaaux mbuo taux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Ziepc nzaangc jaax nyei qaqv naaiv, cuotv liuz ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, mbuo sienx Yesu maiv lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv lamh longc. Se gorngv maaih ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx, mbuo naaiv nyungc sienx naaiv maiv lamh longc yietc deix aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv tengx mbuo duqv njoux. Lungh ndiev maaih 1000 lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Nyungc-nyungc njaaux mbuo zoux longx, fiou doz, fiou gong-daqv, meih zoux longx duqv longx, meih zoux waaic duqv waaic, zoux ciouv duqv ciouv. Nzunc naaic zien nyei. Mv baac maiv maaih haaix dauh zoux longx haih duqv mingh tin-dorngh. Maiv maaih. Meih zoux ndongc haaix longx yaac baac, setv mueiz daaih meih mv duqv mingh tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc buoqc zaangc dongh wuov ninh nyei Ziouv hnamv gau, gan ninh nyei mienh laengz daic siev, laengz daic njoux mbuo, bungx nqoi mbuo nyei zuiz, div mbuo nyei zuiz wuov. Maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc ninh nyei Ziouv daic fiqv haaix dauh nyei zuiz. Maiv maaih. Nduqc nyungc se mbuo sienx Yesu, weic Yesu nduqc dauh laengz siev ninh nyei maengc weic mbuo. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh yiem lungh ndiev, mbuo sienx Yesu nyei jauv zuqc mi'aqv. Mbuo sienx Yesu nyei jauv horpc mi'aqv. Mbuo hiuv duqv zuqc mi'aqv, zien mi'aqv, horpc mi'aqv, oix zuqc longc hnyouv nyei sienx taux daauh taux mueiz. Maiv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo. Maiv dungx bun haaix nyungc haaix laanh mienh dorh haaix nyungc daaih yienc daaih tiuv mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaic, mbuo benx zipv siang-ngaengc waac njaaux taux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, mbuo ziouc benx ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh, yiem ndorm muonz mbuo buoqc zaangc nyei ziangh maengc caux mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei maengc. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax? Da'nyeic, weic mbuo zoux ei Yesu njaaux nyei waac caux nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mv joux waac aqc duqv dau nyei, liuz yie dorh mbuo dau. Weic mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo duqv Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh nyiemc mbuo, zipv mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mi'aqv. Maaih deix nziex mbuo mv gaengh hiuv, yie mbuox mbuo, dongh mbuo coqv sienx siang wuov deix, dongh meih mbuo daux gaux nyiemc Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv wuov norm ziangh hoc, Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Singx Lingh nqaapv jienv yienx hnangv wuov ninh mbuo hungh jaa nqaapv norm yienx siqv nyei wuov, bun mbuo maaih leiz mi'aqv. Hnangv naaic, Singx Lingh, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx meih benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Liuz aqv, meih nyei mbuox fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Meih nyei mbuox yiem gu'nguaaic, meih nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan naaic. Maaih haaix dauh haih faaux mingh sortv guangc meih nyei mbuox fai ndo wuov nyei japv guangc meih nyei mbuox, zorqv cuotv meih nyei mbuox, maaih haaix dauh haih zoux nyei fai? Mbuo hnamv daaih haih maaih nyei fai? Yiem naaiv baamh gen maaih nyei lorqc. Maaih mienh mingh tiuv mbuox, zorqv mbuox, japv mbuox, sortv mbuox guangc. Mv baac se gorngv meih nyei mbuox fiev jienv yiem wuov buonv tin-dorngh nyei ziangh maengc daan, maiv maaih haaix dauh haih mingh zorqv meih nyei mbuox cuotv, bun cing gorngv meih yietc liuz benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ndongc naaic maaih lamh hnamv. Za'gengh maaih lamh hnamv haic, mienh muoz-doic aah. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex mbuo sienx Tin-Hungh goiv yienc nyei maengc nor, maiv maaih aqv. Mbuo duqv dongh longx jiex jaaix jiex nyei mi'aqv. Maiv dungx dorh mingh yienc, mv dungx dorh mingh tiuv haaix nyungc aqv. Da'faam, weic mbuo longc zien leiz caux Singx Lingh buoqc zaangc Ziouv. Yo^han 4 zaang 24 yiemc. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc longc zien leiz caux longc Singx Lingh buoqc zaangc Ziouv. Hnangv nor, se gorngv meih mv ndaam jienv meih nyei ziepc nzaangc jaax, meih buoqc zaangc Ziouv yaac la'guaih zoux deix jiex jauv hnangv. Yie tov gorngv joux waac naaiv, yie mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh, yie buatc yietc zungv baaux nzung mienh, dorh nzung mienh, za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yie oix zuqc mbuox meih mbuo, maaih mienh faaux mv jiex daaih, gorngv waac faaux mv jiex daaih, baaux nzung faaux mv jiex daaih, patv daan baah zoux ziex nyungc, weic oix bun mienh ceng ninh mbuo, taaih ninh mbuo. Yie ndongc naaiv liouc mangc gaax, yie haih zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, ndau wuov nyei nzung yie yaac haih baaux, daan baah yie yaac haih patv, cang heix yie yaac haih jaaiv, yie yaac mau gau, kuotv yaac ndin gau, zoux daaih kuh mangc gau. Maaih mienh zoux daaih bun mienh mangc, bun mienh houc mbuo hnangv. Tin-Hungh mv duqv zipv njang-laangc. Se gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo, maiv dungx dorh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mingh bun zuiz juangc jienv longc. Yie mbuox dauh baaux nzung, baaux nzung janx bun meih mbuo muangx. Yie mv baaux ninh nyei nzung, mv baac ninh benx yietc dauh faix nyei ziangh hoc, o, Tin-Hungh bun zingh qiex ninh baaux nzung kuh muangx haic. Ninh faix nyei ziangh hoc ninh maa mbuo haiz ninh baaux nzung, o, yie mbuo nyei sieqv baaux nzung gengh qiex kuh muangx haic. Ninh hlo jienv daaih dorh ninh mingh hoqc, hoqc longc qiex, hoqc baaux nzung, baaux nzung, baaux nzung, baaux nzung. Dongh wuov meih mbuo baaux nzung nyei mienh naaic, se gorngv meih mbuo haih longc, haih longc naaiv ga'sie nyei qiex, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc, mbuo haih longc ga'sie nyei qiex nor, mbuo ziangh hnoi baaux hmuangx, jangx mv sormv, jangx mv biangc. Ga'sie nyei qiex cui cuotv daaih baaux naaic qiex nyiemz nyei, baaux tor duqv lauh ndaauv nyei. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, yietv tauv qiex, yietv sorqv qiex bieqc mingh siou jienv nziaaux yiem meih nyei piom. Liuz aeqv, piom tengx ga'sie nyei qaqv bun meih baaux yiem ga'sie cuotv daaih. Nor meih haih baaux duqv lauh, baaux duqv kuh muangx. Ninh domh mienh mbuo dorh ninh mingh hoqc hnangv nor baaux, baaux nzung. Daaih gau ninh za'naaic aengx caux jienv ninh mbuo dorh leiz-baaix. O, baaux nzung kuh muangx haic, ninh qiex gengh nyiemz kuh muangx haic. Liuz aeqv, ninh baaux deix nzung cuotv, cuotv TV, cuotv janx-taaih mienh, maaih butv-zoih mienh haiz liuz, yo, dauh sieqv naaiv baaux nzung ndongc naaiv kuh muangx. Zoux haaix nyungc bun ninh nyei qiex kungx yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz hnangv? Ganh dauh qiemx zuqc haiz. Liuz aeqv, butv-zoih mienh taux daaih mbuox ninh gorngv, meih ih zanc baaux nzung kungx bun meih nyei jiu-baang mienh duqv haiz hnangv. Ninh mbuo bun ndau wuov nyaanh meih mbu'ziex? Meih maaih ndau wuov nyei nyaanh hlaax nyei fai? Ninh gorngv, yie mv maaih nyaanh hlaax lorqc. Yie baaux yiem leiz-baaix hnoi caux jienv yie mbuo jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv, hnangv naaic, se gorngv meih oix da'yietv maaih nyaanh hlaax, yie laengz bun nyaanh hlaax meih. Da'nyeic, yie haih dorh meih nyei qiex mingh aengv cuotv buangv Meiv Guoqv deic-bung. Mienh haiz meih nyei sing-qiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix houc meih, ninh mbuo oix ceng meih, ninh mbuo oix taaih meih. Hnangv naaic meih duqv i nyungc. Da'yietv, meih maaih nyaanh hlaax. Da'nyeic, meih nyei mengh dauh mengh hoc mengh sing, sing buangv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh ziouc zuqc hnyouv aqv. Zuqc hnyouv aqv, horpc hnyouv aqv. Hnangv Haawaa haiz Saadaan daaih caux ninh gorngv waac, ninh ziouc laengz. Ninh nyei domh mienh mbuo mv bun ninh zoux, ninh maiv kangv, ninh maiv muangx. Weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo maaih leiz gorngv, yie ganh haih dingc hnyouv oix zoux haaix nyungc sueih yie. Maa die maiv haih dingc bun yie, ninh mbuo maaih norm leiz. Liuz ninh ziouc laengz waac caux wuov dauh butv-zoih mienh, zoux saeng-eix nyei mienh, dorh ninh bieqc mingh njaaux ninh nyei qiex haih aengx gauh longx, aengx gauh liouc. Weic zuqc naaiv mv daan baaux nzung kuh muangx hnangv, yaac ndin gauh faaux daaih ndau wuov nyei baaux nzung naaic buoz-zaux dongz jienv mingh, hnyamx jienv mingh, gengh liouh haic aqv. Gunv zoux gunv liouc, mengh dauh mengh hoc gunv cuotv gunv cuotv, za'gau gengh buangv nzengc ndau wuov Meiv Guoqv deic-bung. Zinh nyaanh duqv camv gauh mv fungc aqv, longc longc maiv hingh aqv. Mienh mingh haaix mienh yaac houc, mienh yaac zunc gan jienv mingh, daaih kungx zuov lorz qangx aamx fangx, lorz qangx aamx fangx aqv. Mingh haaix cuotv bieqc cie cuotv cie, mienh daaih dangv jienv wuov, ndau wuov caux mbuo aamx fangx. Ninh koi zuiz, ninh koi gaengh bun zuiz bieqc daaih gunv jienv ninh nyei hnyouv. Zoux mingh zoux daaih, mv zoux mv nzang nyei sic. Zoux gau ndau wuov nyei lungh muonz zanc maiv haih njormh aqv. Oix zuqc lorz diuv daaih hopv, corc mv zeiz deix baav diuv zaamv, lorz diuv qorqv qorqv nyei daaih hopv, hopv nquin liuz cingx daaih haih bueix duqv m'njormh. Hopv mingh hopv daaih nquin gau zoux gau. Ziangh haaix dorngh nqorngv qaqv hopv camv daaih liuz aqv, oix zuqc lo cuotv tov zuiz. Oix zuqc lo cuotv, lo cuotv mau gau, dorngh nqorngv mingh zueiz jienv wuov, dongh wuov mbuo mingh jaiv buoz dorngx mbuo heuc tov zuiz oc, nqaih ongx wuov, dorngh nqorngv mingh zueiz jienv ndiev gu'nyuoz. Yaac maiv hiuv aqv. Aav daaih, aav dangh nzang daaih aqv, zoux nyungc, ndo wuov nyei yie dorngh nqorngv cepv jienv naaiv nqaih ongx gu'nyuoz. Leih Tin-Hungh mi'aqv, biaux cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh bun baamh gen longc ninh, bun zuiz longc ninh. Ih zanc zoux cuotv ziex nyungc butv ndinh nyei sic mv nzang, zorqv mba'biei teix njang nzengc, caux ninh die ninh maa mbuo benx win benx wangv mi'aqv. Lauh haic aqv. Ih zanc ninh jiez gorn daaih aengx baaux deix baav nzung mv baac mv maaih mueiz hnangv loz wuov. Dongh mbuo muangx ninh nyei nzung wuov deix wuov, maaih deix mbuo hiuv duqv ninh. Ninh nyei mbuox heuc Britney Spears. Britney Spears. Mbuo bieqc YouTube mingh mangc mbuo buatc. Tin-Hungh zeix meih zeix yie. Tin-Hungh bun mbuo nyei naaic jaaix jiex, longx jiex. Dorh mingh tiuv haaix nyungc, dorh mingh yienc haaix nyungc. Se mueiz daaih, dorngh nqorngv mingh zueiz jienv ndiev nqaih ongx gu'nyuoz, maaih nyungc jaax-zinh, maiv maaih nyungc jaax-zinh. Se gorngv meih caux yie mbuo mv faix fim, mbuo maiv faix fim, Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic mbuo mv za'gengh longc horpc yiem Tin-Hungh, bun zuiz longc nor, haih hnangv naaic. Dorh mbuo mangc taux ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv, se gorngv meih dingc hnyouv gan Yesu mingh naaic, taux leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix naaic, maiv aqc yietc deix. Meih nyei auv mv zuqc aapv meih, meih nyei nqox mv zuqc aapv meih, fu'jueiv mv aapv meih, domh mienh mv aapv meih, maiv haaix dauh oix zuqc kuinx meih mingh zoux leiz-baaix. Meih ganh hiuv duqv gorngv, ih hnoi leiz-baaix hnoi, yie mingh haaix norm dorngx zoux gong yaac baac, yie oix nzuonx daaih maaih buonc buoqc zaangc Ziouv, yie hnamv Ziouv, yie taaih Ziouv. Leiz-baaix hnoi benx Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun jiu-baang nyei hnoi, yie taaih Tin-Hungh norm hnoi. Se gorngv meih ganh dingc hnyouv gan Yesu liuz, jiu-baang maaih haaix nyungc gong, mienh mv zuqc mingh heuc mingh mbuox meih, meih hiuv liuz, meih ganh daaih tengx jienv zoux aqv. Haaix norm dorngx meih hoqc hiuv nyei jauv, mienh mv zuqc mbuox meih, meih ganh lorz qangx mingh aqv. Meih ganh jorm hnyouv fingv hnyouv mi'aqv. Mienh maiv zuqc gorngv haaix nyungc meih, weic zuqc meih ganh dingc hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic, yiem naaiv jiex mingh, yiem ih hnoi koi wuic jiex mingh, dongh haiz yie nyei waac wuov deix, haiz mv deix zunh doz nyei waac wuov deix, tov Singx Lingh bun mbuo yiem naaiv mingh jorm hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Leiz-baaix hnoi mienh mv zuqc mbuox meih gorngv, njang hnoi leiz-baaix hnoi oc, ih muonz nor zuqc nzuonx taux biauv daaih, njang hnoi maaih buonc buoqc zaangc oc. Mienh mv zuqc gorngv mbuox meih lorqc. Meih ganh ging hnyouv mi'aqv, meih ganh ngorc, meih ganh oix mi'aqv. Naaiv aqv benx ziangh zien nyei jorm hnyouv gan Ziouv Yesu nyei mienh. Se gorngv jiex daaih meih mv duqv hnangv nor zoux, yiem ih hnoi jiex mingh tiuv meih nyei eix leiz aqv, tiuv meih nyei fiem-fingx aqv. Jiex mingh, Yesu duqv mienh heuc ninh benx fin-saeng, benx zunh doz mienh, benx douc waac mienh, caux Njoux Ziouv wuov dauh. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Ninh zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic ninh, zuqc mienh mbaix ninh nyei hmien, zuqc mienh tuiv wuom-nzuih bun ninh, ninh yietc nyungc yaac mv zoux dorngc. Zuqc mienh zorqv ndo wuov njimv daaih ciqv benx muoc daaih zaaux ninh nyei m'nqorngv, ndo wuov nyei zaax njiec njimv baqv ninh nyei m'nqorngv, nziaamv siqv nzengc, liouc njiec hmien, liouc njiec kamx-bui buangv nzengc. Hnangv naaic Yesu hiuv duqv gorngv, meih mbuo gan yie mingh naaic mv zeiz hungh hec aqv. Ga'dangh yie dorh mbuo mangc taux beiv taux hnangv haaix nor maiv hungh hec. Ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh, maaih qangx mbuo haih duqv mienh zipv mbuo, haih duqv mienh taaih mbuo, haih duqv mienh mbaix buoz houc mbuo, dongh mbuo zoux longx nyei ziangh hoc. haih duqv mienh ndau wuov nyei zoux ziex nyungc longx haic nyei bun mbuo, bun zingh nyeic mbuo duqv ziex nyungc lorqc. Mv baac maaih qangx haih buangh zuqc sic, haih zuqc mienh nqemh, haih zuqc ndau wuov nyei mienh mangc piex mbuo, haih zuqc mienh gorngv doqc mbuo, haih buangh zuqc siouc kouv camv nyungc nyei. Ziangh zien yie cuotv jauv mv nzunc, maaih mienh hiuv duqv liuz ninh mbuo donv yie. Yie maaih mienh ninh mbuo houv jienv waac yie. Yie yietc dauh mienh mingh haaix, maaih i yiemc mienh nzorng yie. Da'yietv, mienv Saadaan maiv oix yaac aax yie. Da'nyeic, mingh taux haaix, yie lorz qangx dorh mienh sienx Tin-Hungh ziangh maengc goiv yienc. Liuz aeqv, dongh duqv dorh ninh mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh wuov deix wuov, ninh mbuo nyei hmuangv doic qiex jiez yie, nqemh yie dorh ninh mbuo nyei domh mienh diex maac sienx Tin-Hungh, fai dorh fu'jueiv sienx Tin-Hungh, fai dorh ninh mbuo sipv mienv ong sienx Tin-Hungh, dorh zoux sai ong sienx Tin-Hungh. Liuz maaih mienh camv gau, gengh maiv oix. Maaih mienh sie jienv waac, houv jienv waac bun yie nyei. Mv baac yie gamh nziex nyei fai? Yie bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienh maiv haih zoux haaix nyungc bun yie cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Yie mingh nyei dorngx maaih ziex norm dorngx ziex nzunc, ninh mbuo heuc janx-baeng mingh zorqv yie. Janx-baeng dangv jienv jauv bieqc mingh zorqv yie. Tin-Hungh njoux yie cuotv, Tin-Hungh bingx yie cuotv daaih. Maaih ziex norm dorngx seix gau gengh ndortv maengx aqv. Buatc Tin-Hungh nyei buoz bieqc daaih njoux yie cuotv daaih. Hnangv naaic yie nyei maengc nor, yie buatc Tin-Hungh njoux yie ziex nzunc ziex nzunc liuz aqv, mienh oix gorngv haaix nyungc gorngv, maiv benx haaix nyungc. Meih daix duqv yie nyei sin, meih daix duqv yie nyei lingh wuonh, meih corc zei bun yie mingh tin-dorngh aengx gauh nziouv deix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Daic nyei jauv bun taux dongh maiv sienx nyei mienh. Daic nyei jauv gamh nziex bun dongh maiv duqv zoix yungz jiex nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haaix dauh gamh nziex daic. Daic maaih haaix nyungc a'leiz? Daic bun mbuo suiv dorngx hnangv. Yie suiv dorngx yiem norm baamh gen nzuonx taux Zaangc Diex yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh gamh nziex daic nyei jauv nyei fai? Maiv horpc zuqc gamh nziex. Tin-Hungh paaiv meih mingh zoux nyei gong mingh. Mienh oix dangv jauv buonv meih, zueih binc ninh mbuo buonv. Yie mingh buangh dauh yietc dauh mienh, zunh doz mienh, yiem Taiv deic, mv gorngv ninh nyei mbuox. Ninh yietc dauh ndau wuov nyei zunh kuv fienx henv haic. Ninh zunh kuv fienx henv gau. Ninh yietc daamv hlo mingh caux zinh mienv mienh, zinh mienv ong gorngv waac, ninh yaac haih gorngv mienv nyei jauv, ninh yaac haih caux wuov deix dunx ninh gengh yietc dauh hnamv Tin-Hungh daaih mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mingh duqv go ziex norm ziex norm dorngx dorh mienh sienx Tin-Hungh. Za'gau maaih hnoi nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh lov oix daaih norm laangz, oix daaih norm laangz tengx naaiv buonc mienh sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo ziouc lorz mienh mingh dangv jauv, lorz mienh mingh dangv jauv buonv mv dauh lov. Aengx ninh mbuo mingh taux ninh mbuo guai gauh lorqc, jauv naaic hnangv nor daaih, daaih gau taux naaiv liuz jauv yietv njuotv, yietv njuotv daaih liuz aengx mingh mv bung. Meih yietv taux jauv-caax jauv njuotv naaic, meih ndongc haaix oix zuqc dingh dangh. Ninh geh cie ndortc, ninh mbuo heuc cie maix. Ninh geh ndo wuov cie ndortc mingh, ninh mbuo dangv jienv jauv gorngv, maaih dauh youh maengc bung, buatc ninh taux naaic donc njiec, baeng zaqc buonv daaih. Se gorngv meih buonv zuqc, meih buonv peux nor, aengx maaih dauh maengc bung buonv nqa'haav daaih. Hnangv naaic ninh maiv peux aqv, maiv piatv aqv. Ih hnoi nor mbuo daaih jaamh dangh dauh lov aqv. Ninh mbuo gengh mbenc wuov za'eix longx gau. Weic ninh dingc jangx ziangh hoc oix njiec ndiev laangz mingh tengx yietc buonc mienh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo mbaapv jienv la'bieiv-zorng ga'hlen, zuov jienv, zuov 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 dangh haiz cie ndortc, cie maix, mbui yiem go, ndortc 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 jienv daaih, mbui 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 jienv daaih. Mv zuqc naaiv dingh ziangh longx longx nyei ndau lov nor, kungx daaih dorh yie mbuo ziangh laangz mienh sienx Tin-Hungh hnangv. Dangv nzoih nzengc, zorqv congx ziux jienv, zorqv buoz nanv jienv wuov, waan jienv wuov ผ้าทิ้ว aqv. guaan ninh daaih mbeux aqv. Da'lov gunv zoux gunv taux fatv, ninh mbuo nyei m'zing gutv nyuiz. Qiex maaiz gunv taux fatv m'zing gutv nyuiz. Zuov duqv qiex maaiz taux dingh njiec goiv mingh nyei ziangh hoc, m'njormh nzengc. M'zing mangc mv buatc da'lov. M'nqorngv m'nqorngv-famv m'njormh nzengc, aeqv, bun ninh njien-njien youh-youh nyei jiex mingh njoux ndiev mingh tengx wuov buonc mienh sienx liuz Tin-Hungh. Naaiv ninh mbuo haiz maaih waac sing daaih gorngv taux, Haav, yie hnangv nor duqv taux naaiv daaih tengx mienh sienx Tin-Hungh? Liuz aeqv, setv mueiz daaih ninh jangx zuqc gorngv, O, an cingx ninh buatc deix mienh yiem jiex biei-zorng wuov, deix mienh mingh buonv ninh, ninh zungv mv hiuv. Hnangv naaic, Tin-Hungh njoux mbuo, gauh longc jiex baamh mienh haih njoux haaix dauh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv hiuv. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Meih mbuo yiem mv bung mingh zunh kuv fienx nyei mienh henv. Meih mbuo yiem mv bung mingh zunh kuv fienx nyei mienh maaih banh zeic. Yie gorngv waac cuotv yiem dienx taaih, yie haaix zanc yaac ceng mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Meih mbuo cuotv naaiv mingh ziex norm dorngx, mingh Zong Guoqv, mingh ziex bung ziex bung nyei mienh, mingh tengx mienh sienx Tin-Hungh, dorh kuv fienx mingh bun mienh. Yesu nyei mienh dongh hnyouv gorn, haaix zanc yaac taaih meih mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh, weic meih mbuo gaamv duqv bungx laangc dorh kuv fienx cuotv mingh ganh dauh haiz. Yie dorh mbuo mangc taux ndaam ziepc nzaangc jaax nyei fangx zeiv bun mbuo hungh hec jangx. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo hoqc hiuv nyei jauv, m'zing oix zuqc buatc, m'normh oix zuqc haiz, buoz oix zuqc fiev njiec cingx daaih haih zuotc duqv. Kungx zueiz jienv muangx hnangv, zuotc duqv camv haic, 20 gouv hnangv. Wuov deix 80 gouv mbuo mv duqv lorqc. Meih nyei m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz, camv haic meih zuotc duqv 30 gouv hnangv, deix 70 gouv meih mv duqv mi'aqv. Hnoi dorh mbuo mangc ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo mangc mbuo fangx zeiv. Haaix dauh yaac oix sung nyei, mingh haaix yaac oix sung nyei. Mv baac mbuo mingh haaix, Ging-Sou gorngv ndaam jienv meih ziepc nzaangc jaax naaic hnangv nor sung, maiv sung. Mingh haaix yaac ziepc nzaangc jaax ngatv jienv mbuo. Mingh njiec ndiev yaac ndaam ziepc nzaangc jaax, faaux jiex yaac ndaam ziepc nzaangc jaax. Mingh haaix maaih ziepc nzaangc jaax ndaam jienv naaic sung nyei fai, oix nyei fai, haaix dauh oix? Pou-tong maiv mienh oix lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv meih caux yie oix zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo yietv ndaam jiex ziepc nzaangc jaax daaih hnangv nor, mbuo guaix aqv. Ziepc nzaangc jaax hniev haic, la'nyauv haic, zoux bun yie maiv mbienc, mingh haaix maiv sung, ngatv jienv yie. Mbuo ziouc jiez gorn guaix, jiez gorn la'ngopv aqv. Leiz se mbuo maaih Tin-Hungh nyei, maaih jiu-baang nyei gong, jiu-baang paaiv gong bun mbuo, Tin-Hungh nyei gong bun mbuo. Oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc liuc leiz hmuangv doic, oix zuqc liuc leiz liangx-ndeic, liuc leiz saeng-kuv, oix zuqc mingh bungx ngongh, oix zuqc mingh zoux gong, mangc biouv lorh haaix, zuangx mbiauh zuangx maeqc, maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux. Naaiv camv haic, hniev haic. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih maaih gong-bou camv, jiez gorn guaix, jiez gorn la'ngopv. Guaix nqemh ganh dauh mv zoux, mbuo zoux camv gau, ganh dauh hnangv jaax mv buatc nor, biauv yaac oix zuqc fioux, la'hlopv gau, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei oix zuqc zoux, mbenc yietc norm wuic naaiv gong camv gau, zouv nyanc zouv hopv fioux nzengc nyei jauv camv gau. Zoux hnyouv ganh dauh mv buatc deix yie, mv korv-lienh deix yie, yie zoux ndongc naaiv kouv. Maaih mienh haih hnangv nor hnamv. Maaih mienh haih ndortv hnyouv yiem mbuo fu-sux Ziouv nyei gong. Yie wuov hnangv haaix nor, maaih dauh baav mienh, ninh mbuo jamv nangv aqv. O, ziepc nzaangc jaax hniev haic. Yie oix zuqc njoux nangv deix. Yie oix zuqc jamv nangv deix. Liuz gauh heng deix, gauh hungh hec deix bun yie ndaam. Gauh heng gauh hungh hec deix bun yie dorh. Weic zuqc ziangh diuh ndaauv naaic hniev haic, mbuo ziouc jiez gorn zorqv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax jamv nangv mi'aqv. Jamv nangv mingh heng mi'aqv. Heng mi'aqv, hungh hec aqv, baaux jienv nzung mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei ziepc nzaangc jaax heng mi'aqv. Ganh dauh hngongx gau, ngorqv gau, maiv jamv ninh ziepc nzaangc jaax nangv, mangc gaax ndaauv gau, hniev gau, yaac hnangv nor ndaam jienv mingh. Yie nyei nangv mi'aqv. Yie gengh haih longc cong-mengh haic aqv. Yie ndo wuov nyei guai aqv, jamv nangv mingh liuz aqv, mv hnangv ganh dauh nyei ndaam duqv kouv, ndaam duqv hniev. Mv deix lov naaic hngongx haic. Maiv zorqv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax japv hnangv. Mbuo haaix dauh yaac oix mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ceng. Haaix dauh yaac oix mbuo nyei ziepc nzaangc jaax nangv nyei, hungh hec nyei. Liuz, hnangv haaix nor, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh taux daic nyei zuonx, njoux maengc nyei jai. Mv nzunc aeqv, mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei ziepc nzaangc jaax benx jouh dorh mbuo jiex wuov ngaanc bung. Mbuo oix zuqc bangc ziepc nzaangc jaax benx jouh jaax bun mbuo jiex wuov ngaanc bung. Ganh dauh nyei dongh mv jamv nangv wuov deix ndaauv gaux longc mi'aqv. Tengx ninh mbuo jaax jienv jouh, aeqv, ninh mbuo haih jiex yiem kouv aqc nyei dorngx jiex wuov bung. Jiex wuov ngaanc bung, kuh yiem orn-lorqc nyei dorngx. Ganh dauh nyei ziepc nzaangc jaax maiv jamv nangv gaux duqv ninh mbuo jaax jiex liuz aqv. Liuz aeqv, taux wuov dauh lov, jamv ziepc nzaangc jaax nangv wuov dauh lov hnangv nor zoux. Jamv ziepc nzaangc jaax nangv wuov dauh lov aeqv, aa yoc, nyei ziepc nzaangc jaax nangv mi'aqv loh. Wuov deix mienh camv jiex nzengc mi'aqv loh. Yie mbuo jiu-baang mienh jiex nzengc mi'aqv loh. Dongh sienx Ziouv daaih wuov deix, maaih ziepc nzaangc jaax ndaauv gaux longc wuov deix, ninh mbuo jaax jienv jiex nzengc mi'aqv. Yie jamv nangv daaih hungh hec nyei ndaam, mv nzunc nangv mi'aqv. Nangv mi'aqv, maiv haih norqc duqv jiex aqv. Meih nyei ziepc nzaangc jaax kungx meih ganh longc hnangv. Ganh dauh ndaam nyei ziepc nzaangc jaax benx jouh bun ninh mbuo ganh hnangv. Ganh dauh maiv haih ndaam meih nyei buonc. Meih maiv haih tengx ganh dauh ndaam ganh dauh nyei buonc. Taux meih leih norm baamh gen, taux meih buangh zuqc daic maengc nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc meih nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv fai nangv yiem deix ih jaax hnoi ih zanc naaiv meih ndaam nyei haaix nyungc ziepc nzaangc jaax. Mv dauh lov hnangv nor zoux, ndoqv njiec, hnamv nzuonx aqv. Hnamv nzuonx aqv. Feix duqv yie mv dungx jamv yie nyei ziepc nzaangc jaax nangv. M'nziex nyei haih da'nqaang mingh haih borqv duqv jienv nyei fai? Meih zorqv jamv guangc mienh, meih aengx nzaaux daaih borqv duqv jienv nyei fai? Borqv jienv. Maiv wuonv aqv. Tengx mv duqv aqv, mv lamh longc aqv. Mienh muoz-doic, yie tov gorngv deix waac bun taux meih mbuo benx fin-saeng nyei mienh, meih mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh. Yie hiuv duqv maaih qangx mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong gengh kouv haic, gengh aqc haic. Benx fin-saeng nyei mienh, meih mbuo yietc dauh fin-saeng oix zuqc goux mangc ziex norm jiu-baang. Yietc hlaax nyieqc oix zuqc bun mbuo nyei ziangh hoc mingh tengx ziex norm jiu-baang. Mingh norm jiu-baang tengx mienh nyanc singx hnaangx, tengx mingh tengx mienh nyanc singx hnaangx. Ninh mbuo gapv huon, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv maaih ziex nyungc, meih mbuo gengh oix zuqc mingh gau, camv gau. Zoux duqv longx nyei ziangh hoc mienh a'hneiv mbuo, mbaix buoz hoqc mbuo. Maaih nyungc baav mv zeiz mbuo zoux, mv baac ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv liuz mbuo ngopv meih, hemx meih, aengx dorh meih nyei mengh dauh mingh zunh, dorh meih nyei hmuangv doic mingh gorngv. Sie zunh doz mienh nyei auv naaic maaih ziex dauh naaic kouv gau. Ninh mbuo hemx mbuo nyei nqox naaic ninh mbuo mv kuv ziangh hemx, aeqv, ninh mbuo buangh auv nor gorngv waac ziqv auv, gorngv ziangv taux mbuo nyei nqox, zoux bun ndo wuov nyei m'sieqv dorn yaac kouv. Maaih ziex dauh zunh doz mienh dorh jiu-baang lauh daaih, jiu-baang nyei jauv zoux bun ninh mbuo la'nyauv daaih, bun ninh mbuo siangx butv cuotv m'nqorngv-famv nyei baengc, butv cuotv baengc nzauh daaih. Maaih deix ba'laqc hniev cun-mingh, gengh zorqv jiu-baang faeqv guangc, bienh jienv hmuangv doic biaux mi'aqv. Zorqv jiu-baang nyei nyaanh nyiex jienv biaux mi'aqv, sekv luv nzieqc nyei, mv bun haaix dauh hiuv aqv. Mv deix jauv maaih camv. Jangx jienv oc, meih caux yie, mbuo maaih mbuo nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc ndaam. Meih haih jamv nangv meih nyei ziepc nzaangc jaax duqv nyei lorqc. Se gorngv meih haiz hniev haic, Tin-Hungh aac, naaiv hniev haic, deic-gong camv haic, yie zuqc buangh ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, naaiv hniev haic, yie mv laengz zoux. Zorqv meih nyei ziepc nzaangc jaax jamv nangv, gunv jamv duqv nyei, meih maaih nzuqc maaih fouv meih haih zoux nyei. Mv baac dangh taux meih qiemx zuqc nyei ziangh hoc, zaih maanz mi'aqv. Ganh dauh nyei ndaauv gaux longc, aeqv, ninh mbuo jaax jouh jiex mi'aqv. Meih nyei nangv mi'aqv, meih ndortv naengv mi'aqv. Bun norm nyungc zeiv tengx mbuo jangx taux mbuo Giduc mienh oix zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo yiem Matv^taai 16 zaang 25 yiemc, Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh jienv. Meih caux yie, mbuo oix duqv maengc ziangh jienv. Maiv dungx nzaeng qiemx mv norm maengc. Mv norm sin naaiv mv gunv ndongc haaix maaih jaax-zinh, ih zanc hnoi benx nangh nzung mi'aqv. Gengh aqv, mbuo nyei norm sin naaiv ndongc haaix nzueic ndongc haaix longx, mv lauh za'naaic mingh benx ndo wuov nyanc hopv mingh uix nangh nzung, benx nangh nzung mi'aqv. Liuz za'naaic aengx tiuv benx nie, ziangx mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo haiz yie gorngv jiex nyei, mbuo buatc yie zuqc dorh Lai Jiem fin-saeng daaih gorngv, weic zuqc ninh gauh lunx, ninh gauh nzueic, ninh gauh maaih banh zeic, liuz ninh haih zoux ziex nyungc dongh yie mv haih zoux. Mv baac Lai Jiem fin-saeng faaux mv jiex daaih dorh mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc, ninh kungx maaih jaax-zinh bun meih mbuo, dongh wuov ninh nyei m'zing corc dongz nyei nzuih haih gorngv waac, ninh haih souv zaqc nyei ziangh hoc, ninh haih gorngv waac nyei ziangh hoc, Lai Jiem fin-saeng maaih jaax-zinh hnangv. Aav dangh maengc yietv cuotv Lai Jiem fin-saeng ninh ziouc king nquaqc njiec norm ziangh hoc, ninh nyei mbuox ziang naaic tiuv mi'aqv. Maiv zeiz Lai Jiem aqv, mbuo ziang naaic heuc ninh benx Janx-Daic. Oix zuqc ninh lorz wetv kuotv daaih dorh ninh mingh biopv aqv. Zeiz aqv. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh naaic, dongh mbuo corc haih gorngv waac, haih nyanc, haih zoux gong jiex mingh jiex daaih, dongh norm ziangh hoc naaic maaih jaax-zinh hnangv. Aav dangh maengc yietv cuotv meih nyei sin liuz aqv, meih mv gunv ndongc haaix nzueic ndongc haaix guai, zorng duqv ndongc haaix nzueic, benx Janx-Daic mi'aqv, liuz mbuo tiuv meih nyei mbuox mi'aqv oc. Fih hnangv nyei, se gorngv maengc yietv leih yie, yie king nquaqc wuov ndau mingh haeqv meih mbuo, nquaqv jiez sin biaux nzengc. Haaix dauh oix mangc Janx-Daic? Haaix dauh oix mingh muangx Janx-Daic? Haaix dauh oix mingh hluo Janx-Daic? Maengc yietv leih norm sin liuz aqv, meih oix yaac baac, mv oix yaac baac, meih ziang naaic benx Janx-Daic mi'aqv. Hnangv naaic, dongh ih zanc ziangh jienv maaih maengc maaih qiex nyei ziangh hoc wuov, dongh norm ziangh hoc naaic jaaix, bun Tin-Hungh longc, bun Tin-Hungh longc. Dongh corc maaih maengc corc jaaix nyei ziangh hoc wuov, mv gaengh mingh uix nangh nzung, mv gaengh caux nangh nzung benx doic wuov, bun Tin-Hungh longc. Hnangv naaic mbuo 20 nzangc jaax hniev ndaauv nangv, longx hnyouv nyei ndaam taux dorngx. Hnangv Yesu nor, mingh gau mingh mv taux dorngx, king njiec ndau. Tin-Hungh bun mienh daaih tengx ninh ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux Go^laa^go^taa Mbong. Yesu ei baamh mienh nyei qaqv mingh maiv taux Go^laa^go^taa Mbong. Ndaam nyei ziepc nzaangc jaax mingh king njiec fopv njiec ga'ndiev ndau mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx bun mienh daaih tengx ninh ndaam nyei ziepc nzaangc jaax taux dorngx. Meih mbuo maaih meih mbuo nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc ndaam. Meih mbuo benx fin-saeng nyei mienh ziex dauh yiem naaiv, meih mbuo maaih mbuo ziepc nzaangc jaax hniev haic oix zuqc ndaam. Ndaam jienv mingh, haih hnangv Yesu siangx fopv njiec ga'ndiev ndau, nie-mbung buangv nzengc, mba'zorng buangv nzengc nzuih, maiv benx haaix nyungc. Tin-Hungh oix bun qaqv gaux meih longc, dorh meih nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux meih nyei Go^laa^go^taa Mbong. Meih caux yie, mbuo maaih mbuo ganh nyei Go^laa^go^taa Mbong. Mbuo zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux wuov. Mv dungx zoux ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ndaam gauh ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, faeqv guangc ziepc nzaangc jaax tiux njiec ndiev mungv, mingh lorz auv-dorn longc, mingh lorz nqox-dorn longc, hiuv duqv nqox-dorn nqox-hlo nqox-faix maiv hiuv lorqc, daaih biaux cuotv Tin-Hungh camv haic jaax hnoi. Mv dungx hnangv naaic zoux. Singx Nzung Sou 37 zaang, 37 zaang da'hmz caux da'luoqc yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Ziouv, yaac kaux ninh. Ninh ziouc tengx meih zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih nyei gong fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang. Wuov lungh aanx zanc nyei njang, mienh muoz doic mangc, gengh njang-laangc haic, dorngh yangh nzengc, buangv nzengc. A'ndorm mbuo jiez sin daaih haiz juangv nyei, namx nyei, mba'hnoi yaac mv gaengh cuotv daaih njang, mba'hnoi ninh daaih njang ziangx nyei, mv baac maaih mouc torngv jienv. Naaiv nyei taux lungh aanx zanc mouc siou nzengc, njang-laangc. Mba'hnoi ziux taux haaix, njang-laangc yiem buangv wuov. nyei njang hnangv nor. Tin-Hungh nyei njang bangc meih caux yie hnangv mba'hnoi nor ziux cuotv daaih, aengx yiem haaix norm dorngx yaac bun mienh duqv buatc duqv zipv. Se gorngv meih zorqv meih ganh nyei jauv fungx bun Ziouv Tin-Hungh, ninh oix tengx meih zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih. Zaah ganh, mv zuqc yie dorh mbuo zaah ganh, mbuo aav lamh deix setv mbuo nyei Ging-Sou waac. Yie dorh mbuo zaah ganh, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, oix zuqc zorqv ganh nyei jauv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, maiv zeiz bangc ganh fai bangc ganh dauh. Meih mbuo mienh lunx mienh, yie maaih haaix nyungc longc jienv nyei jauv benx cuotv naaic, yie hiuv duqv nyei, mbuo mv mbuox mbuo nyei die maa lorqc. Mienh lunx mienh maaih haaix nyungc longc jienv nyei jauv naaic, mbuo mv caux mbuo domh mienh caangh laangh lorqc. Mbuo caux mbuo nyei doic, mbuo naaic mbuo nyei doic gauh camv. Maaih dorngx kuonx hnyouv, mbuo yaac mbuox mbuo nyei doic. Maaih dorngx a'hneiv maaih haaix nyungc ndau wuov nyei kuh mangc, amx duqv fangx kuh mangc daaih, mbuo gaanv jienv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo mv fungx bun mbuo die mbuo maa lorqc. Mienh zoux doqc zoux cunv, mbuo mun hnyouv nyei jauv mun gau mv baac mbuo mv mbuox mbuo nyei die, mv mbuox mbuo nyei maa, mbuo mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic. Yie gorngv ziouc mv dorngc. Yiem naaiv mingh maaih haaix nyungc lorz Tin-Hungh ndaangc? Meih mbuo nyei doic yaac benx baamh mienh. Maaih qangx ninh mbuo bun za'eix mbuo haih longc duqv, mv baac maaih qangx ninh mbuo bun mbuo za'eix naaic tengx mv duqv mbuo yietc deix. Zoux hoic mbuo gauh kouv. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh benx mbuo maaih lamh bangc, maaih lamh kaux. Maaih haaix nyungc lorz Tin-Hungh ndaangc? Se gorngv mbuo zoux i nyungc, mbuo ziouc duqv i nyungc. Se gorngv mbuo zoux i nyungc, da'yietv oix zuqc zorqv mbuo nyei jauv fungx bun Tin-Hungh. Da'nyeic oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, maiv zeiz bangc ganh. Liuz mbuo duqv nyei i nyungc, Tin-Hungh ziouc tengx meih zoux ziangx. Tin-Hungh oix tengx meih zoux ziangx bun meih, dongh meih nyei qaqv mv gaux, meih nyei cong-mengh mv gaux, meih nyei banh zeic mv gaux wuov, Tin-Hungh oix zoux ziangx bun meih. Jiex mingh, ninh oix bun meih baengh fim nyei jauv hnangv njang nor cuotv daaih. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv meih ndongc haaix hngongx fai mv duqv kauv hoqc ndongc haaix camv, meih benx buonv-sin maiv zeiz nzueic, maiv zeiz buonv-sin henv, maaih nyungc baav maiv nzoih, maaih deix m'zing mv nzoih, maaih deix haaix norm dorngx mv nzoih mv baac da'faanh meih sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei hnamv aengv cuotv meih naaic, meih gauh nzueic jiex maaih ziex nyungc nzoih mv baac hnyouv pien hnyouv waaic, aapv eix gunv, ndo wuov nyei zuiz gunv. Nzueic nyei jauv yiem gu'nyuoz hnyouv hinc cuotv baeqv cuotv daaih, maiv zeiz yiem ga'nyiec. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh, dongh maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh nzueic fih hnangv nzengc. Mv zeiz kungx zorng yiem naaiv ga'nyiec deic, gu'nyuoz hnyouv yaac aax yaac maiv nzueic, gu'nyuoz hnyouv la'hlopv gau. Mbuo baamh mienh ih jaax hnoi kungx guen taux zorng beih nzueic, mv jangx taux zorng gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo yiem Lugaa da'hmz zaang 27 taux 28 yiemc. Mbuo buatc naaiv, Yesu cuotv jauv mingh gau, buatc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou zouv-zinh nyei mienh, mbuox heuc Lewi, fai Matv^taai, zueiz jienv siou zouv-zinh nyei zaangc. Yesu mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Lewi ziouc, mangc longx oc Ging-Sou, Lewi haiz liuz, ninh mv zeiz gorngv mbuox Ziouv aac, Yesu aac, zuov dangh maah, yie nzuonx mingh mbuox dangh yie die yie maa, zuov yie mingh nzuonx dangh mingh uix dangh jai uix dangh dungz, yie nzuonx mingh zorqv yie ngongh ndoh jienv fai maaic dangh yie nyei ngongh, maaic dangh yie liangx-ndeic fai haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc wuov, yie mangc daaih mingh. Ninh maiv maaih dorngx jaiv sin aqv. Ninh haiz Yesu mbuox ninh, ninh ziouc jiez sin daaih. 28 yiemc, jiez sin daaih da'yietv nyungc ninh zoux. Da'nyeic nyungc guangc nzengc ninh nyei yietc zungv ga'naaiv. Maiv funx haaix nyungc jaaix aqv. Yietc zungv ninh maaih nyei naaic maiv gauh jaaix jiex Yesu oix bun ninh nyei. Ninh ziouc guangc nzengc da'nyeic, wuov da'nyeic nyungc ninh ziouc guangc nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Da'faam, gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Gan jienv Yesu mingh. Ih hnoi tov Tin-Hungh bun mbuo haiz gorngv maaih benx mbuo yiem naaiv nyei mienh, mv daan Yesu heuc mv dauh Lewi Janx fai Matv^taai, mv baac nziex Yesu oix heuc mbuo. Se gorngv Yesu, haiz Yesu heuc mbuo, haih hnangv dauh Lewi janx zoux nyei fai? Jiez sin daaih, guangc nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih, dongh wuov mbuo funx longc jienv nyei wuov, leiz se siev duqv aqv, siev duqv, siev duqv dongh mbuo funx longc jienv nyei wuov, gan jienv Yesu mingh. Waac zaah, yie bun mbuo zaah, zaah mbuo ganh. Mbuo maaih buo yiemc Giduc mienh. Meih naaic gaax meih ganh meih dongh haaix yiemc oc. Meih mbuo yiem naaiv nyei mienh ndongc haaix yaac ndortv zuqc mv deix buo yiemc maaih yiemc oc. Meih naaic gaax mbuo ganh, yie mv hiuv mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei lorqc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, mv deix buo yiemc Giduc mienh. Giduc mienh se sienx Yesu nyei mienh, dongh wuov mbuo sienx siang wuov deix nziex siang haic bun mbuo. Buo yiemc sienx Yesu nyei mienh, maaih yiemc sienx Tin-Hungh daaih, duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, duqv ndo wuov nyei baengc zorc longx, duqv ziex nyungc nyei, ziex nyungc nyei, duqv ndo wuov nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan gaux aqv. Maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax. Maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh, yietc yiemc. Da'nyeic yiemc, da'nyeic yiemc Giduc mienh ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh, haaix zanc haiz hniev haic nor, jamv nangv deix. Ninh mingh gorngv haiz hniev haic, aengx jamv nangv deix. Da'nyeic yiemc se benx jamv ganh nyei ziepc nzaangc jaax nangv fai heng njiec nyei Giduc mienh. Maaih nyei oc, ih jaax hnoi maaih. Da'faam yiemc, ziepc zuoqv nyei ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux setv mueiz nyei hnoi. Meih benx haaix yiemc mienh? Meih naaic gaax meih ganh. Mv zuqc ganh dauh tengx meih dingc, ganh dauh mv haih dingc bun meih lorqc. Meih benx maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh fai? Maiv oix sienx Tin-Hungh daaih liuz duqv gaux aqv. Mv oix maaih buonc fu-sux Tin-Hungh yiem haaix nyungc gong. Maiv oix maaih buonc bun jiu-baang longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei qaqv. Yie sienx Tin-Hungh daaih yie duqv njoux liuz gaux aqv, longx aqv. Mv oix zoux haaix nyungc, mv oix zipv haaix nyungc weic jiu-baang, mv oix zipv haaix nyungc weic hmuangv doic, mv oix zipv haaix nyungc weic kuv fienx nyei gong aqv fai? Meih benx naaic yiemc mienh fai? Da'nyeic, laengz zipv nyei lorqc. Mienh heuc mbuo maiv jiex eix wuov. Mbuo mienh maaih norm eix leiz maiv jiex eix. Liuz aqv, zipv daaih, jamv ziepc nzaangc jaax, hniev haic jamv guangc doqc deix, hniev haic gaatv nangv deix. Da'nyeic yiemc benx jamv ziepc nzaangc jaax nyei mienh, Giduc mienh. Da'faam, ziepc nzaangc jaax Yesu bun daaih, hlo faix ndaauv nangv, ndongc haaix hniev, laengz siev maengc siev qaqv ndaam taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei hnoi-nyieqc. Meih benx haaix yiemc mienh? Meih benx haaix yiemc mienh? Mv deix buo joux waac naaic bun mbuo ganh zaah mbuo ganh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Meih ni, ih hnoi mbuo haiz liuz mv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv ih hnoi meih haiz Yesu heuc meih nor, meih laengz guangc njiec nyungc-nyungc gan ninh mingh nyei fai? Laengz nyei fai? Meih oix bun Yesu heuc meih nyei fai? Maaih mienh maiv oix bun Yesu heuc yie. Yesu aac, heuc ninh, heuc ninh wuov dauh lov wuov, ninh nyei gauh guai, ninh gauh haih, ninh gauh hiuv, ninh gauh liouc. Mv baac maiv gunv ninh ndongc haaix hiuv, ninh ndongc haaix liouc, ninh nyei maengc maiv puix. Yesu maiv longc ninh, Tin-Hungh maiv longc ninh, jiu-baang maiv longc ninh. Mbuo ih jaax hnoi mienh maaih zingh nyeic guai gau, maaih ziex nyungc banh zeic, Tin-Hungh maiv haih longc. Maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv, ziangh maengc maiv cing-nzengc. Pienx hmuangv doic, pienx auv-jueiv, pienx jiu-baang mienh, zoux ziex nyungc mv puix nyei jauv, guai haic aqv, maaih banh zeic haic aqv. Tin-Hungh maiv haih longc, jiu-baang maiv haih longc. Mv baac se gorngv jiu-baang heuc meih, Tin-Hungh heuc meih, mv dungx tuix zuih, mv dungx gorngv mbuox ganh dauh, heuc ganh dauh, laengz zingh Tin-Hungh maiv nqemh yie, laengz zingh jiu-baang maiv nqemh yie, bun yie maaih buonc fu-sux Tin-Hungh caux meih mbuo. Naaiv mbuo hoqc nyei jauv, da'faam norm hoc-dauh ziangh naaiv.